Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 9 tarík Jun 2025. Aijjar hóboror surhí. Bangladecót toitta hókumotor boitók, Briticor hókumotor Rohingyare modot goríbor. Myanmar zalem military councilor hámla Arkan State decóttar moot. Malaysia zaibar kucíc Bormar hátot Rohingya ziyólor hókum. Insaniyotor hókot dhaiyór military sáza USDP r inkar. Iran, Israelor nuclear lorair mukabela. Bormar military toiyari Busalor hámlar modot goríyar. Daw Aung San Suu Kyi báiyor kucíc nizor bafor dina zobinoré besi thiañ loibor. Bangladecót toitta hókumotor Prime Minister Doctor Yunusor torfóttun British United Kingdom, UK modé sófor gorí zaibou de. Ibár modé Briticor baccá King Charles edde Briticor Prime Minister Starmer loi mocora goríbar asé de híyanor fúañtiyóna British edde Bangladec loi mili duni decór bútore cántir torof ham hóros gorí zaibolla de, Bangladecór bútore sóiyi democracy boni aibóu de ibár modé British hókumot torfóttun modot gorí zaibou de híyanor fúañtiyóna Myanmar Arkan State ottún lamba thaim foijjonto genocide loi mukabela gorá foredde, héndilla Rohingya refugee ókkol lamba thaim foijjonto kemor bútore thaim haçadde, e Rohingya ókkolor mabelaré cántir torof hól gorí zaibolla buli Briticor baccá de Briticor Prime Minister loi mocora gorí zaibor asé buliyó Doctor Muhammad Yunusor hókumotor Foreign Ministry office or torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtiyóna Rohingyar mabelar fúañti hámica Britice modot gorí zaibolla yó aros goijjé. Yián óiye de British UK report. Myanmar Military Councilor toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun Junor 1 tarík lóti cúru gorí ek mac foijjonto fura Bormar bútore toitta lorai bon gorí lorai nogoríbou buli hoi elan gorí aiccé de héndilla military ye decóitta ókkolor mal doulot ókkol basai loiyum buli hoi hoiyé de hotár uore héndilla Arkan State, héndilla Tantu edde Rathilong elaka modé military torfóttun hawai jahaz bom loi hámla goijjé de ibár modé sair zon foijjonto Tantu modé gura fuain moot óina, dazonor uore foijjonto decóitta manúic bomor zohómor gáli óiye de híyanor fúañtiyóna Arkan State Maungdaw cóoror modé yó jet plane loina bom uggúa félaiye buliyó Arkan Times media modé report goijjé de híyanor fúañtiyóna. Héndilla Arkan State or bútore military council or torfóttun héndilla ratiya thaim or modé ai bom félaiyóna zargói de híyanor fúañtiyóna Tantu edde oinno Rathilong elaka modé lorai zoriya refugee óiye de héndilla maincór uore hámla ókkol gorí aiyér buliyó héndilla Mogor dhair torfóttun elan goijjé. Military ye lorai bon goríbou buli hoi duniyar muúntu bahana diyéna duniyare añdár gorí rakí bútujja lorai hámla gorí decóittar uore beci luksán foóñsar buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Myanmar Arkan State or bútore lorai edde zulumor hálot loiyóna mukabela gorá foredde héndilla Rohingya ókkol nizor zanoré foranoré basaibolla buli Bormar atarafor dec Malaysia, Indonesia, Thailand zaibolla kucíc goijjíl de héndilla Rohingya ókkoloré Bormar zalem military council edde fulic miliyóna héndilla border line edde, jaáñsor line edde, añçar line e zaibolla héndilla Rohingya ókkoloré óiya noiya card nai buli hoi mabela diyóna héndilla zalem military edde fulic miliyóna Irrawaddy hoóde zaga híyanor bútore 5 macor bútore 200or uore foijjonto Rohingyare gireftar goijjé de, héntu 90 zonor uore foijjonto Rohingya ókkoloré bon gorí rakí Bormar immigration fulicor torfóttun héndilla dhoóñr border cross goijjé de mabela diyóna 3 bosór edde 5 bosór ziyólor hókum goijjé de híyanor fúañtiyóna héndilla aij foijjonto Rohingya ókkoloré zalem military ye bon gorí rakí zulum goríyóna héndilla ziyólor bútore becá-becí Rohingya ókkolottún musibotor hálot de biyaram loiyé de maa baf loiyé honó totaluk gorí nofaredde híyanor fúañtiyóna. E Rohingya ókkololla héndilla honó ukil notónor zoriya ziyólor bútore becá-becí maiyafuain, gurafuain, bura manúic, youth ókkol becá-becí duk far buliyó hoiyé. Yián óiye de Irrawaddy report. Switzerland cóor Geneva modé Bormar zalem military ókkole decóittar uore de ham horos goríyar uore ódor bara kisimor zulum de kotole am goré de héndilla mamela ínore rukíballa de military re héndilla ILO, International Labour Organization, article 30(3) estemal gorí military re sáza di zaibolla buli ILO r torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtena NUG de duniyar insaniyotor hókor dhaile mili military re sáza di zaibolla toiyarit loi de héndilla article 30(3) or faisalar uore Bormar zalem military council or toitta president Min Aung Hlaing or torfóttun híyan honó forok no fore de híyanor fúañtena héndilla USDP r furan president Thein Sein or hókumotor daittor hottiyó 30(3) estemal gorí military re sáza dibo hoó de yián fúna no za de, luwa no za de mamela iín dase gura fuaindólla kéla de héndilla mamela no buli hoi elan goijjé de híyanor fúañtena duniyar torfóttun Bormar military uore zeto sanction de, pabondi de, action loi zaibo buli hoi elan gorí aileyó military honókkan kessú gorí no faribó buliyó USDP de military torfóttun elan goijjé. Héndilla military ókkolore beca beci bútujja powerful dec ókkoleyó sáñte de héndilla yó asé. Yián óiye de military report. Israel de Iranor bútore lamba thaim foijjonto duniyar powerful larái ói zaibolla héndilla halotot mukabela goré de mamelar uore Iranor hókumotor nuclear factory ham horos goré de zaga ókkolor modé Israelor torfóttun hámla goré zaibolla toiyarit loiyé de mamela loiyó na. Héndilla Amerikar rajdháni New York or modé US President Donald Trump de Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahu loi mocuwara gorí Iranor uore hámla goríbolla hoil de híyan nakamiyab óiye de híyanor fúañtena héndilla Israelor torfóttun hon hon zaga ókkolor modé nuclear hátiyar ókkol raikké ar nuclear ki ki saman ókkol asé hín dase Israelor uore beca beci action loi fare de torika loi na. Iranor hókumotor intelligence minister torfóttun héndilla Israelor sobut ókkol lot fai de hín duniyaiye zani fare de héndilla torika loi na mumikka nelai di zaibo buliyó Iranor hókumotor intelligence minister torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtena Iran de Israelor bútore nuclear uore beca beci dónki ókkol ói aiyé de híyano zana giyé. Yián óiye de Iran report. Bormar bútore takotwar búsal óiye de zaga hínor modé military council or torfóttun 40,000 uore foijjonto gór ókkolor uore mumikka modot gorí zaibo buliyó military council or dui lombor zimmadar Su Aung or torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtena Mandalay de Sagaing hoó de zaga hínor modé búsalor zoriya luksan ónor modé héndilla 4,500 foijjonto maincór moot óiye na, 5,000 uore foijjonto maincór zohómor gali óiye, héndilla házar uore foijjonto building edde gór ókkol báñgi suri luksan ói giyói de héndilla maincólla buli 70 dinor bútore US dollar de Borma thiañ 200 billion hañsé foijjonto hosta goríyena modot goijjé buli hoi military torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtena mumikka 40,000 uore foijjonto gór ókkolore mumikka modot gorí military torfóttun toiyarit loiyena ham gorí zaibo buliyó aziya elan goijjé. Búsalor zoriya de kudurotir mosibot loi mukabela gora fore de héndilla maincór fúañti hámica military ye sáñt dibo buliyó hoiyé. Yián óiye de MRC report. Myanmar NLD r State Councilor Daw Aung San Suu Kyi re military council or torfóttun ziyólor modé bon gorí raikké de hálot loiyena Daw Aung San Suu Kyi r bái Aung San U r torfóttun ziyán bafor dina zaga asé híyanore nilamot tuli besibálla buli beca beci kucíc gorí aileyó honókiya kini loiya nái de hálot loiyena héndilla dam beca beci ónor zoriya manúic ókkole kinonot nakamiyab ódde hálot loi héndilla NUG de PDF or daittor hottún Daw Aung San Suu Kyi r górore honókiya lodde óile hítar janor uore beca beci hámla gorí zaibo buli hoi héndilla PDF or torfóttun dómki diyé de hálot loiyena Daw Aung San Suu Kyi r báiye nizor zobinor mirasore besiyóna beca beci thiañ foicá ókkol loibolla kucíc goredde mabola híyan nakamiyab ódde híyanor fúañtina mumikka dor homai di besi zaibolla buli adalotor modé dorhás goijjé. Héinda Daw Aung San Suu Kyi re muúmikká ziyólor torfóttun eri di zaibolla buli British Prime Minister Starmer hókumote de UN Secretary General Mister Antonio Guterres or hañsé dorhás gorédde híyanor fúañtina muúmikká Daw Aung San Suu Kyi beramor hálot loi becá becí ziyólor bútore mukabela gorá foredde héndilla mabolare duniyair torfóttun hól gorí ziyólottú eri dibolla yó aros goijjé. Yián óiye de NLD report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehé dilo sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.